Mondhúr uttore ze ekkán Burá Siddafara asé, éndanor mazé héndilla sózon foijjonto ARSAr membar goille buli hoinor Ruáingar torfóttu lagai donor duara cót cót maa boin ókkolore bilor mazé háli neeranor de maá ekat diyé de inor kessú hóbor loinar. Ar hás gorí Mondhúr Cuezar mazé héndilla 1300 femili foijjonto Ruáinga ókkolore wafes zaito no der de inor kessú hóbor loi. Bangladece héndilla Arkanor bútore intarnecenal ofis banibo buli hoinor Cina loi mocora goijjé de inor babote militariye inkar goijjé de inor kessú hóbor loinar. NUG hókumotor torfóttun héndilla ofis banibo buli hoinor héndilla elan goijjé de inor kessú hóbor loinar. Ar Bangladecor mazé Dhaktor Yunusore héndilla hamottú lamaibolla buli hoinor Jamaat Islam loiyóne héndilla BNP loiyóne kucíc gorédde, inor kessú hóbor loiyóne onorar hañsé házir óiyi. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Morador bái, mugo bála asón? Alhamdulillah, bála asón, bála asón, aicári. Aijja óilde tarík 5 Marc 2025. Morador bái, hás gorí anar Arakan Salvation Armyr héndilla sówa foijjonto membar héndilla Mondhúr uttore ze ekkán Burá Siddafara buli hoó, Burá Siddafarar mazé asé buli hoiyóne héndilla kessú Ruáingar torfóttu Mog bagi ókkolore information donor duara héndilla 200 háñsa háñsa héndilla gota háilla Mog bagi ókkol zaiyóne ar Burá Siddafara hoó de éndanor mazé sairó hátu gír dóri na kulle maa boin ókkolore beggúnore neelaiyóne ar héndilla bilor mazé hále roidor mazé séka diyé de héndilla dehá zar. Ar zodi Ruáingattú zodi thaim inor mazé búk lage, toklif lage, hoctho lage, en hoiyóne zodi añára górot añára zaiyum boi, en zodi hoiyé dóile Mog bagir torfóttun tuáñra zai no faribá buli hoiyóne héndilla tarár torfóttun héndilla elan gorí de héndilla dehá zar. Ar ziín ARSAr membar sówa foijjonto ARSAr membar goille de ín tuáñrattú dahái diya foribó. Zetókkon dahái no de setókkon tuáñrare farar mazé góror mazé goilto no diyum buli hoiyóne héndilla Mog bagir torfóttun Ruáinga ókkolore zulum gorédde héndilla dehá zar. Ar zendilla gorí mara dóra gorá gorí faijjé héndilla Ruáinga nojuwan fuain ókkol asé, oinno oinno manúic ókkol asé, tarare ze toklif loiyóne maron asé, héndilla toklif loiyóne mara dóra goijjé. Aró héndilla 10 foijjonto femili ókkolore héndilla tará Mog bagir torfóttu cúba gorí anar, dóri anar loi giyé buli hoiyóne héndilla Ruáingar torfóttu héndilla Mondhúttun beci perecanir sáte zahir goijjé de héndilla dehá zar. Morador bái, hás gorí anar gota háilla zibá Burá Siddafarar manúicore héndilla gura házar der házar foijjonto manúic ókkolore ze toklif ín diyé, héndilla toklif ar honó maincóre no de, héndilla sistem gorí na Mog bagir torfóttun ze Ruáinga tabbigiri gorí lagai diyé, tarár femilire dóde bilor mazé háli neelaiyóne Mog bagi ódde de roidor mazé séka diyé de héndilla dehá zar. Morador bái, inor sáte sáte hás gorí anar Mondhú ze ekkán Cueza buli hoó, éndanor mazé héndilla aró dhakor dhukor fara asé de ín beggún mili anar Ruáinga ínore wafes nizor góror mazé zaito no de héndanolla buli hoinor Ruáingar torfóttu héndilla Mogottu kessú hóbor hotá ókkol fusár goijjé thaim inor mazé hás gorí anar Mog bagir torfóttu juab diyé de hás gorí militari aró matta aiyóne héndilla drone loiyóne tuáñrare jet loiyóne plane loiyóne hámla ókkol goríbo de héndanolla buli hoinor tuáñrare wafes zaito no der buli hoinor héndilla Mog bagir torfóttu juab diyé de héndilla dehá zar. Ar din bodin héndilla 1300 femili manúic íne hondilla háitte loitte tákite hondilla hoctho duk fadde, ín uore Allah alome bade honikka no zane. Te aijjó foijjonto héndilla tará zaibolla buli, tará farar mazé tará zai faribálla buli hoinor héndilla ekkán rasta no deké de héndanolla buli hoinor fura duniyar maincóre tará perecanir sáte héndilla Mondhúttu uggwá Ruáingar torfóttu hoó de héndilla dehá zar. Morador bái, inor sáte sáte hás gorí anar Bangladecor Dhaktor Yunus loiyóne hás gorí héndilla UN loi miliyóne hás gorí anar héndilla intarnecenal ofis banibo buli hoinor héndilla Arkanor bútore tarár torfóttu officially elan goijjé de thaim íbar mazé hás gorí anar zibá Hefazat Islam asé íbar torfóttu zibá Abdullah buli hoó íbar torfóttu héndilla tará loiyóne Cinar kessú manúic ókkol loiyóne tará mocora goijjíl de héçe bútore hás gorí anar Arkanor bútore héndilla intarnecenal ofis ókkol bani anar Ruáinga ókkolore modot goríbolla ar Mog ókkolore modot goríbolla ar aáza goríbolla buli hoinor, aáza anaibolla buli hoinor tarár torfóttu kucíc goijjíl de héndan. Ehónor thaimor mazé héndilla militarir torfóttu hoói fari baade héndilla militari hoó de Arkanor mazé zodi añára militari hókumot no tákile yó honótte héndilla Arkanor mazé óito no dibum. E hoinor tarár torfóttu inkar goijjé héndilla dehá zar. Ar Arkanor mazé Ruáinga hoó de nái buli hoinor héndilla militarir torfóttu héndilla úson gorí anar tarár torfóttun kucíc gorér de héndilla dehá zar. Ehónor thaimor mazé din bodin Arkanor bútore ze militari ókkol asé, ín edde Mog bagi ziín asé, íne ziín ofis banibo hoiyé, híin honó bainto no dibo. Hás gorí anar ze Ruáinga maa boin ókkol gorónor bútore ziín asé, ínoró aró ki ói zargói de, zulum ókkol beci ói zargói de, héndilla dehá zar. Morador bái, inor sáte sáte hás gorí anar militari miyalainor torfóttu sáf gorí inkar gorí diyé de, Arkanor mazé añárar hókumot no tákile añára honótte Arkanor mazé héndilla intarnecenal ofis bainto no diyum buli hoinor tarár torfóttun héndilla furafuri inkar goijjé de héndilla dehá zar. Morador bái, inor sáte sáte hás gorí anar Bangladecor hókumotor torfóttun héndilla zibá BNP r zimmadar Háleda Diya asé, hás gorí Háleda Diyar fua Tarek Ziya loiyóne aró Tarek Ziyar lamta zin zimmadar ókkol asé, tará loiyóne hás gorí enor Dhoktor Yunusore muúntu aiyédde búçor mazé de ar Hefazote Islamor zin zimmadar ókkol asé, tará yó héndilla Dhoktor Yunusore hamottú lamaibálla bóli enor ar furafuri kucíc gorédde héndilla yó dahá zar. Arkanor bútore international office banibo hoiyé de inor babote Bangladecor mazé honótte bana nozaibó bóli hoinor héndilla Bangladecor Jamaat Islam, Hefazote Islamot de héndilla BNP r torfóttun hoiyé de héndilla yó dahá zar. Morodor bái, enaró sáte sáte hás gorí enor ehónor thaimor mazé Bormar bútore ze eggúa hono hában NUG party asé, héndilla Zuwal Laisor torfóttun elan goijjé de hás gorí enor Bormar bútore hítara héndilla 30cán foijjonto adalotor office banibálla bóli hoinor faisala gorí de héndilla office ókkol banibo bóli hoinor héndilla 30cán foijjonto office ókkol bani félaiye bóli hoiyé, aró kessú muúntu banat asé. Hás gorí enor Bormar bútore héndilla Raciar torfóttun military re nuclear banaibálla bóli hoinor, factory ókkol kúlibálla bóli hoinor ejazot dileyó, lekin military r torfóttu kucíc goilleyó ehónor thaimor mazé ham goittó nodibo bóli hoinor héndilla NUG hókumotor torfóttu elan goijjé. Kiyólla bóli hoilé Bormar military ye din bodin héndilla háwai hámla gorér, plane loi, jet loi enor ze sis insanore estemal gorí nofaré, ze sis hono hában mura gas gusala héndilla hono hában building ókkol báñgibálla bóli hoinor toiyari goré hókumote, hé sis iín ehón insanore estemal gorédde nolla bóli hoinor honótte héndilla muúntu aiyédde héndilla thaim iínor mazé nuclear factory banaibálla bóli hoinor Raciar torfóttu ejazot dileyó héndilla NUG hókumotor torfóttun nofaribó bóli hoinor tarár torfóttu hoódde héndilla yó dahá zar. Ar NUG hókumotor torfóttu héndilla tará zin cóorore kobza goijjé de asé, iínor mazé héndilla 30cán foijjonto office ókkol banat asé ar banibo bóli hoódde héndilla yó dahá zar. Morodor bái, enaró sáte sáte hás gorí enor ehón Arkanor bútore Mondu, Busidong, Rasidong eçé tokolif dedder héndilla Aikkafor mazé yó zin, ehónor thaimor mazé héndilla Mog bagi de military ye dunó torfóttu din gila hámla ókkol solédde dahá zar. Ar hás gorí enor Aikkafor mazé héndilla hono hában oinno oinno cóor ókkolor mazé yó ehónor thaimor mazé military loi enor Mog bagi loi maramari ódde héçe bútore de beci bák Rohingya ókkole military estemal gorédde nolla bóli hoinor, military r torfóttu din bodin Mog bagire hámla gorédde nolla bóli hoinor, hás gorí enor beci Rohingya ókkol mori zargói de nolla bóli hoinor beci sinta de perecani zahér goijjé de héndilla yó dahá zar. Morodor bái, hás gorí ehónor thaimor mazé zeén Bangladece goríbálla kucíc goré Arkanor bútore iín honódin goittó nodibo. Aró Mog bagir torfóttun ziín hás gorí enor Mondu 6000 manúic asé, iínore hoiyé de Arkan hoóde ennan tuáñrar no, Arkan hoóde ennan añárar Mog bagi ókkolor, ze Rohingya asé, Rohingyar dec óilde Bangladec, Bangladec Sitang dóra zaga iín óilde tuáñrar. Añáráre, añáráttu Sitang óite ekká mane ki Arkan loi bazaiya ziín zaga ókkol asé, iín loi tuáñráttu háttán din laibo, 7 dinor bútore gura Sitang añára ki gorí félai faijjum, kobza gorí félai faijjum, en hoine aró Rohingya ókkole Mog bagir torfóttun héndilla dómki ókkol dedde héndilla yó dahá zar. Morodor bái, hás gorí enor aijja añár hóbor óilde eddúr. Onora faredde óile video beci beci share goríba, taki fottek báiyor hañsé zinda gorí enor. Ar hás gorí enor Rohingya maa boin ókkol ziín Bormar bútore, Arkanor bútore ehón duk fadde asé, beggúnore Allah taala hefazot goríba de, ei hísabe dua goríba. Ar Mondu 6000 manúic inor wafes nizor góror mazé zaibálla, zai faribálla dua goríba. Ar hás gorí enor bura sidda fira manúic ókkol góror baáre nela dene bilor mazé hále manúic ókkolore seka diye de inore sóhi salamotor sáte tákibálla beggúne dua goríbálla aca gorí. Toi faredde óile morodor bái share goríba video ibá, ar ziyada lage hoile ar channel subscribe goríba. Rohingya zindabad, Rohingya zindabad, Arakan Salvation Army zindabad. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.